Ndza mi perisa hinkwenu lori laha yi tsutsumaka dzana ya tikhilomitara hi awara yi nga rhwalanga nchumu kambe a yi tele hi switina. Mahungu mi tisela hi Prime Ndlovu kusuka exivandlenikulu xa Student Lake. Hungunkulu leri rhangaka emahlweni lori laha yi tsutsumaka dzana ya tikhilomitara hi awara yi nga rhwalanga nchumu kambe a yi tele hi switina nakona a yi tsutsuma hi hi rivilo ra le henhla laha a yi kala njhini na xo chela petiroli yi fikile yi tlumba n'wansati loyi a lovile khale a vhela a fela kwalaho. Mhangu leyi yi vonile hi wa jaha loyi a tshamile ka tafula ro rhandzavula a hlaya newspaper ya ka yi nga tsariwanga nchumu. Ku yisa mahungu emahlweni va ndyangu ku kombisa ku vilela endzhaku ka ku ve ni n'wana loyi a nga chayisiwa hi truck leyi a yi yimile yi tale hi sandi yi karhi yi nga fambi va karhi va phuza mabyalwa va cinacina na va karhi va cinacina no vilela ku kombisa ku chayisiwa ka n'wana wa vona. Leswi va vulaka swona ku ri mundzuku leswi ku nga wa ku nga wezini va ri ku ta titimeta efirijini ku hisa endzilweni ku va ku ri na mapapa a toilet. Mahungu a ya heli kambe ku hela nkarhi man'wani hi ta ma kuma nkarhi lowu taka.